Ithra ciök kä 1. Läär ku rɛc kɛ loc ji̱ juuth jɔk. Kɛ ɣöö bi ruac Kuɔth Nhial ëë ca lat kɛ thok Yɛrɛmaya a thuɔ̱k. Kɛ ruɔ̱n ku rɛc kuäär Parath in nhiam, cu Kuoth Nhial Kurɛc kuäär Parath jakä latdɛ ruac rɛy kuäärädɛ kɛɛliw. Kä cuɛ jɛ gɔ̱r i̱, Nɛmɛ ɛ min ci Kurɛc kuäär Parath ɛ la̱r. Ci Kuoth Nhial Kuoth puɔ̱rä ɣä ka̱m kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä cɛ ɣä ka̱m ɣöö bä la̱t luak kä Jɛ-ru-tha-lɛm kä Juda. Kä ram mi te rɛydun ɛ kä nɛɛkɛ diaal a Kuothdɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Kä a jɛ wä kä Jɛ-ru-tha-lɛm kä Juda, kä a nyɔw luak Kuɔth Nhial Kuoth I-thɛ-rɛl kɛ ta̱th, ɛ jɛn Kuoth in te kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä nɛy tin ci duɔth a tëk gua̱th in te cieŋ kä thi̱n tɔ̱, a kɛ luäk kɛ rɔ̱ ɛ nɛy tin cieŋ kɛɛl kɛ kɛ, kɛ ciɛɛŋ bo̱o̱r, kɛnɛ da̱a̱p, kɛ kua, kɛ ley. A ci muc tɛth kä lɔaac kɛ kui̱ luaak Kuɔth in te kä Jɛ-ru-tha-lɛm te thi̱n. Kä a bööth thuɔ̱k duëël Juda kɛnɛ Bɛny-a-min, kɛ bööth palä, kɛ ji̱ Libai, kɛ ram ɔ ci Kuoth lɔcdɛ liɛc ɔ rial kɛ rɔ̱ɔ̱ckä, ba luaak Kuɔth Nhial in te kä Jɛ-ru-tha-lɛm wä nyɔk kɛ ta̱th. Kä cu ji̱ thiäkädiɛn kä moc kɛ kua cikä min bo̱o̱r, kɛnɛ da̱a̱p, kɛ kua, kɛ ley, kɛ kua ti di̱t kökdiɛn. A ci muc tɛth kä lɔaac diaal te thi̱n. Kä cu kuäär ni Kurɛc kua luaak Kuɔth Nhial tëë ca naŋ ɛ Nɛbukadnɛdhar kä Jɛ-ru-tha-lɛm, kä cɛ la̱th duëël kuäthnikɛ ka̱m raar bä. Kä cu Kurɛc kuäär Parath ti̱ti̱ ka̱m raar kɛ tet Mith-rɛdath tɔ̱w kua̱ni. Mëë cukɛ kuɛ̈n tetdä Cɛc-bɛdhar bööth Juda. Kä cu pekdiɛn a tuk dääpä ti jiɛn diɔ̱k, tuk cikä min bo̱o̱r ti bathdɔɔr kɛl, tuk ti kɔ̱ŋ ti 29, liɛɛri dääpä ti jiɛn diɔ̱k, liɛɛri cikä min bo̱o̱r ti 401, kɛ kua ti kɔ̱kiɛn ti bathdɔɔr kɛl. Kä cu pek kua̱ni diaal, kua dääpä kɛnɛ kua cikä min bo̱o̱r, a bathdɔɔri 540. Kɛn kua ti diaal ti̱ti̱ cu Cɛc-bɛdhar kä nööŋ mëë jiɛc pɛɛy kä Bɛbilɔn bendiɛn kä Jɛ-ru-tha-lɛm.